Turabaramukije mwese muriko muradukurikirana. Ubu ni Sivi Mishi muriko muraganira kwa kundi vyama hambere hose nkuko vyamye bihoreko n'ubu bagenzi, sinzi ko ariko bakavuga. Aha turi ni muri ni umwe mu mirima koperative Mbegera Munini ikurikirana. Twari twifuje kucaho kugira ngo tubereke aho ibikorwa bigeze. Nibaza ko iki ari cyo kibazo abantu benshi bagiye baratubaza, batubaza ati none iyo myumbati muvuga bayirima gute, ikura gute, ibimeze gute mu murima? Twaraberetse iyo bigitangura ikiri imivyaro, turabereka iyo bamaze kuyitera ikitangura gukura. Ubu naho nanje kuraba ngo ndabereke kugira mubone iyo imaze kwera. Hano naho nigeze kubaca ko baraharima mu kwezi kw'icenda, mu kw'icumi bariko barafumbira, batanguye guteragira mu kwezi kwa 11. Ni ukuvuga ko uno munsi kw'ino myumbati imaze amezi 9. Rero sinagize amahirwe yo gusangaho abahakora, tuhasanze umuntu umwe, mugabo nibaza ko biri kose turaza kuganira, kubera ko kenshi yaramaze kumbona ashobora kundeka nkatembera kugira ngo ndabereke ibyiza by'i Burundi. Kandi inkuru nk'iyi ndibaza nta nimwe tubashimisha. Mugabo ico nari nifuza, ubu turi mu kwezi kw'icenda, nibaza ko ari co gihe ciza co gutera ino myumbati, kubera ko mu kwezi kw'icenda kenshi imvura iba itanguye kugwa. Benshi rero kumbure baba bafise amakuru yo n'ayatari yo, kubera ko iyo igikorwa kimaze kuba ciza benshi barakivuga, ugasanga hariho abakivuga batakizi n'abakivuga bene co bakakivuga, n'abandi bantu bavyitira nabo bakabivuga, ugasanga bafise amakuru atariyo. Ariko jewe ico nkora ni iki? Ni kugira ngo nshike ku rubuga aho bibera, ndabahuze na nyene igikorwa nyezina gukora kino gikorwa. Rero hano iyi projet ni umugambi wa koperative Mbegera Bunini irongowe na Barukinamwo Emmanuel. Inimero ndakunda kuzibaha, bashobora kuziraba ngaho nya kugira ngo ushobora kugira commande uyigire. Mugabo nagira babwire ko, mes amis, umuntu amaze kurima ino myumbati ntiyicuza. Ni hamwe gusa umuntu nyene aba adafise ukuntu akurikirana ibintu vyiwe, ukayirima ugacirekera mu kigunda canke ntigire iki, hahandi usanga n'igiti no mu kahita usigira warabuze aho uhemera. Mugabo nta muntu n'umwe yaparuvenye gukurikirana igikorwa ciwe c'imyumbati wayikurikirane neza hama vyanke yuko yunguka. Rero abantu bose bipfuza uyu mwaka gusezera ubukene, bafise itongo uko ryo baringana kose, nagira babwire iki giti mubona ngaha, iki giterwa mu kinogo kingana na 1 metre, ushaka urarenza canke ukegereza mu buja hasi mu bukika, kugira ngo uzoronke umwumbati umeze gutya. Uyu mwumbati umaze kuwushira mu kinogo kingana n'imetero, uguma uwukurikirana ushaka akavu, hama ukabuzi neza yuko umunsi umwe uzimbura ibiro birenga 50. Ubu ni ku mezi 9, mugabo ukindagishe kwese nobora ko ibiro 30. Ni ukuvuga urindira umwaka ugahera uba ufise ibiro 50, 60, 70, 100, biba bivana n'urugero rw'uko uwo murima wawe wakurikiranwe canke uko wawukurikiranye, bivana nawe nawe uko wawitayeho. Murabizi ko kenshi inka ikamwa ico yariye. Mugabo tugereranije n'irya myumbati yindi mwari musanze mubona, murabizi ko kenshi igiti ugishikuye ukurako umwumbati canke 2, ugakurako ibiro bibaye byinshi bikaba 3 canke 4, byashoye cane bikaba 5. Mugabo uyu mwumbati uyu ibiro 40, 50, 100. Ibaze rero uteye imyumbati 10 ushobora gukurikirana ukayitera hafi yo muhira, ukaza urashaka akavu nyene ukayitaho, ko ushobora gusarura itoni ku biti 10 warimye muri are imwe, hama ugakurako itoni. Kandi ntibiba biheze, kubera ko ca giti wakurako ya myumbati n'ubundi wongera ukagitera kandi ubwa kabiri, niho kivako imyumbati myinshi iruta cane kure n'iyo imyumbati wahora ukurako, yigwije nka 3 canke nka 4, uba ushobora gukurako myinshi, kubera ko kiriya giti kiba camaze gukomera ku buryo uba ushobora no gucurirako. Rero ntimuze murahenda, ntimuze murazimbwa. Aya makuru iyo turiko turayabaha uyemera ushaka, kubera ko ubwenge n'ubwanyu n'ukwemera n'ukwanyu, niwe uhitamwo ati ndavyemeye canke ndabipinze. Jewe ndabivuze nuko mba nzi ico nakoze, wowe utabikoze menami ndarindira tugahura nyene uriko urayaga ibindi mu wundi mwaka, nanje niko ndayaga bino. Murakoze cane, nibaza ko ntobicisha amajambo. Mugabo kandi izi nimero izi nizo ushobora gukoresha uhamagara Emmanuel Barukinamwo wo muri koperative Mbegera Bunini, kugira ngo ushobore kuronka iyi mivyaro y'imyumbati. Ubu turi mu kw'icenda, imvura iratasuye, ubu amapepiniere bafise menshi cane, imirima irayoreje, imbuto nyinshi zirayoreje, kubera ko buri mwaka biteguye kurima n'abantu benshi, aba diaspora benshi baragize amakomande bamaze kubona bino ukuntu bimeze, kuko mwumvise ko Emmanuel ababwira ati niyo utari hafi baragukurikiranira, urashobora kurungika amafaranga bakagukotera itongo, ukagira komande y'imbuto bakaziguterera, wowe gusuka iyo mendeve bakaca babigukurikiranira kugeza wimbuye. Mwarumvise amafaranga ubufu ino bugezeko, ndaza guca mu isoko ndabereke 400, 500, 1000. Ni ukuvuga tumaze gukwiza duca twimbura tugaca tubitunganya, amahanga nayo agafungura kuri buno buryohe bw'igihugu cacu. Murakoze cyane rero. Ikibwirwa n'icumba, ikirerwa n'ikibona, akana k'ubwenge kumvira mu nduru. Jewe mbwira gito canje kugira gito cundi cumvireho. Merci beaucoup.